Oh, lenda muld mu labidal, teen auga ausat tööd. Ja ausalt kõigi silma all ma ausat leiba söön. Peamine on see küsimus, mis sealt tagant läbi kõlab, et mis kasu on inimesel sellest, kui ta võidab kogu maailma ja kas ta võidab kogu maailma, kui ta arvab seda olevat võitnud, kui ta oma hingele kahju teeb ja oma hinge kutsumusele, mida ta kunagi on kuulnud, kuhu see kõik võib kaduda. Ja mis saab kolmas moment ja mis saab siis edasi. Voldemar Panso reisid. Oleme keskendunud tõesti sellisele valdkonnale, võib-olla mida väga ei ole tema puhul varasemalt siis sellisel kujul üldse eksponeeritud. Aga kuna fotomaterjali oli ka väga häid märkmeid selle kohta, oli ka eksponaate või rekvisiite, mida siis Voldemar oma pikkadelt reisidelt kaasa tõi ja neid reise oli päris palju, selle kohta on veel siin hea ülevaade, kui palju neid oli. Kunagi sattusin ammu aastaid tagasi kuulama Rahvusringhäälingu arhiivsaadet, kus Voldemar Panso rääkis muusikalises tunnis oma mõtteid muusikast. Ja see jäi mulle meelde, see avaldas mulle sügavat muljet, sest seal oli palju rohkem, kui ma oleks osanud oodata. See jäi mul kuhugi kuklasse ja siis läks aastaid mööda ja äkitselt hakkas terendama Panso 100. Ja siis see tuli kuidagi jällegi meelde. Ja nagu Panso ise on rääkinud, et tal tulid kõige paremad mõtted, kui ta istus kontserdil, eriti kui ta käis Oreli kontserdil, et siis tal võis mingisugune väga hea idee tulla ja näiliselt üldse mitte seoses sellega, mida ta kuulas. Tema elu oli nii kuidagi rikkalik, et seal pidi võtma mingisuguse suuna ja need materjalid, mida Riina töötas läbi ja mida meie kõik lugesime, seda on tohutult seda kõike. Nii et välja jäi ikkagi päris palju. Mida rohkem sa kaevad, seda rohkem tuleb uusi asju, mida tegelikult, mis võiks kas ette lugeda või jutustada ja muusikapalasid oli ju veel. Oma väga köitev teema on loodus, et ta oli loodusmees Panso. Et see oli selline osa, millega mina ei olnud ka Panso juures tegelikult üldse kokku puutunud. Et looduskaitseselts, Jaan Eilart ja kogu see sõpruskond, nad tegid rahvamatku, neil olid omad sellised üle-eestilised matkad. No mis me räägime? Ja täna on põhjus sedagi lausumist meenutada, sest tõesti valmis sai raamat, mille Ivika otsustas meile kinkida, nüüd juba pärandada. Ma mõtlen, et Ivika ja teater, et see on pikk, ilus armastuslugu, mis oli kooselu ja koosolu. See suhe oli peaaegu Ivika elu pikkune. Ja see sisaldas naeru ja nuttu, vett ja vilet, tantsu ja laulu ja üldse igasuguseid asju, mis elus ette tulevad. Panso oli ammendamatu energiaga laetud rahutu vaim, elulainete filosoof. Kõik peab ära proovima. Kultuur, visadus, vastutustunne, pealisülesanne ja eetika, neis põhitõdedes pole midagi muutunud Lurichist tänase päevani ja ei muutu ka tulevikus. Kui me ei taha, et meie talent muutuks ühe päeva liblikaks. Vormi ranged seadused teevad meid vabaks. Ma mäletan, et 13. lend lõpetas nii, et sinimustvalge toodi välja. Ja see oli nagu selline täiesti nagu uskumatu sündmus. Aasta oli 88. Võt siis oli esimest korda. Et me sattusime just nimelt sinna, kus kõik muutus.
nii et te astusite ühel ajal kooli ja täiesti teisel ajal lõpetasite. Konverentsipäeva me ehitasime üles minevikule, olevikule ja tulevikule mõeldes. Ehk siis päeva esimene pool oli meil pühendatud Eesti teatrihariduse ajaloole ja täpsemalt ka Voldemar Pansole. Ja seejärel me liikusime edasi oleviku ja tulevikuga, vaatasime, milline on lavastajahariduse andmine praeguses ajas. Meil olid salvestatud videovestlusi, aga meil oli ka üks otselülitus Saksamaale Kristjane Poolega. Meil on videosilla vahendusel Margi kunstnik, Margi autor, Lembit Lõhmus. Kõigepealt ma tervitan kõiki teid, keda ma näen tänase päeva puhul kogu Eesti teatriilma ja muidugi tuleb ka filatelistidele soovida edukat tänase Margi omandamist. Panso teadis palju, oli palju lugenud, kuulnud ja näinud. Ta oli pool maailma läbi käinud, läbi lennanud ja läbi sõitnud. Tema põhimõtteks oli kätte anda niinimetatud joonistamisoskus, aluste alus. Tegeligu õpilased siis pärast milliste ismidega tahes. Panso ütles niimoodi. Mina olen käskinud, mina olen süüdi. Ta võis hiljem tulla ja ütelda näitlejale sama märkuse teisiti, aga kõrvalseisjate eest ta alati kaitses näitlejat. Oh, lenda muld mu labidal, teen auga ausat tööd. Ja ausalt kõigi silma all ma ausat leiba söön. Küll olen näinud trügijaid ja küünarnukel nügijaid ma pikal eluteel. Üksteisest üle pakuvad ja saapa viksi lakuvad või hullematki veel. Mul mullatolmust suu on must. Tööinimese väärikust ma pole kaotanud eal. Ei kuskil küürutamas käinud. Mu selg on tööga küüru läinud. Auasjaks seda pean.